mai na bogi nikua. Jisu e via ciqomi iko. Dua beka e tao. Tao tiko na nona ilakolako vakavuli. Bogi nikua Jisu. O sura tiko. Levu beka na ka e vesuka tu na bula. So matalotu cava o tiko i ke. Kemuni na mai action qori, sega ni lako mai. Lako mai vei Jisu, kauta mai nomu leqa tiko qori. Dina ga ni dameke tiko, tiko nomu leqa. Kauta mai, lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Lako mai ena yaca i Jisu ena bogi qo. Tabagone, nomu bogi na bogi nikua. Ni yaco mai o Jisu, rogoci au. Veisau vakadua. Mai na sega ki na drau. Mai na sega ki na drau. Hundredfold. Jisu, nona blessing vei iko. Hundredfold. You name it. You come to Jesus. Keda, keda na itabagone. Da tiko qo. Sura tiko ena yakavi nikua. Lako mai vei Jisu. Kua ni vakacalakataka nomu bula. Tabagone, cauravou, goneyalewa, kemuni na vakawati vou, lako mai ena yaca i Jisu. Lako mai ena yaca i Jisu ena bogi nikua. Nanuma sara tiko, my Jesus, my prosperous future. Nomu Jisu e tiko ligana na nomu sautu ni mataka. O iko vinakata na sautu. Sega ni dua e vinakata na dravudravua. Sega ni dua e vinakata na tiko vakaca. Sega ni dua e vinakata na sega ni lavo. Eda vinakata kece. Ia e tu vei cei? Lako mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua, tabagone. Lako mai vei Jisu. Sa tiko qori nomu plan o iko. Sa tiko qori nomu ituvatuva o vinakata. Jisu ena dolava vei iko. Jisu ena dolava vei iko ena bogi nikua. Vakabauti koya mada. Kauta mai ena bogi nikua. Lako mai vua ena yaca i Jisu. Eratou rawata na veika kece ya baleta na cava? Jisu ga ka bulia na ika ya, bulia na wasawasa, e bulia na vuravura. Koya ga na Jisu ga o sura tikotiko lako mai kina, baleta nomu veika kece ga e tiko vua. Dolava na yalomu me nomu ena bogi nikua. Dolava na yalomu me nomu. Me nomu o Jisu ena bogi edaidai na wekaqu. Claim-taka. You receive Christ. Invite him into your life. Commit yourself into the hands of Jesus Christ. Believe in him. Faith. Have faith. You'll receive your hundredfold, your prosperous future. God's plan for you to prosper you. Yes. Jisu ga. Jisu ga. Dolava tiko na yalomu. Kaya vei Jisu ena bogi nikua. Me nomu o Jisu. Dolava na yalomu, kaya noqu, me noqu edaidai. Jisu Karisito. Mai na sega ki na drau. Ya na nomu bula ena bogi nikua na wekaqu. Bula vuavuai, bula sautu, bula cavuisausau. O iko gadreva tu qori. Ia qori e tu kece na liga i Jisu. Tiko kece na liga i Jisu na wekaqu. Lako mai. Lako mai vei Jisu. Mai kacivi iko vei Jisu ena bogi nikua. Sega ni mai lotu Wesele. Sega ni o lako mai vei talatala koroi. Vei Jisu. Kacivi Jisu ena bogi nikua. Nomu leqa cava o kauta tiko mai qori? Na gagadre ni yago. Ko e vakataotaka e vuqa na ka. Kacivi Jisu ena bogi nikua, rawa ni sereki. Tagi vei Jisu ena bogi nikua. Vakacava tiko nomu ka ni vuli? Taroga tiko Jisu ena bogi nikua. Sauma vua o koya e veivuke iko me rawa ni rawa vakalevu. If your answer today is no, Jesus Christ can change it to yes tomorrow. nomu siga ni mataka o Jisu rawa ni veisautaka. Ciqomi Jisu na bogi nikua. Ciqomi Jisu na bogi nikua. Lako mai. Tabagone, to our viewers who are listening from abroad, from overseas, open your heart to Jesus. Receive Jesus. Io. Kaya ena bogi nikua, ko ni sa noqu, au sa nomuni. Nomu tucake tu qori ke o sa ciqomi Jisu. Koya na nomu no sa na yes. Nomu no sa na yes. Nothing sa na something. Bogi sara ga qo. Lako ena vakabauta, lesu tale. Ciqoma na isolisoli dina qo nei Jisu vei iko. Ni ko sa ciqomi koya ena bogi nikua. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakabauta sa tu ga e ligamuni na noqu veisiga ni mataka. Ni sa tu vakaoti tu na noqu sautu ka vukei au meu kunea na kena sala ena bogi edaidai. Au sa cabori au vei kemuni, Turaga, mo ni sa mai noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Au sa vakararavi vei kemuni ka nuitaki kemuni ena noqu veisiga ni mataka. Ni vosota na noqu malumalumu kei na noqu ivalavala ca. Au sa vakabauta niu sa savasava. Au na lesu ena qaqa niu sa sereki ka galala, kau sa rawata na bula vou, na bula tawamudu. Emeni. Tu e matamuni na itabagone. Kemuni saka na Kalou. Na kaukauwa ni butobuto ni vuravura e coqai ira tiko ena gauna oqo. Sa sega mai e vuqa na ka. Sa dredre mai na ilakolako. Sa drava e vuqa na sasaga. Ia Turaga, vukei ira me ra lako vata kei kemuni. Tu vei kemuni na veika kece ga e baleti ira. Vukei ira na bogi nikua me ra raici kemuni vakamatua. Baleta ni sa tu ga vei kemuni na ka e baleti ira. O ira neimami mataka era sa tu oqo. Turaga, ni qai buli ira ena bogi edaidai me ra tamata qaqa, tamata yaga. Ni sa yaco mai na nodra tiko sautu ni mataka ena vuku ni nodra sa ciqomi kemuni na Kalou. Turaga Jisu, kemuni ga na neimami vu ni tiko sautu ni mataka. Me qai sobuti ira yadudua ena bogi nikua na mana kei na sau levu oya, me ra rawata kina na cavuisausau ni na rokovi ka dokai kina na Kalou. Masu, cabora na nodra bula vei kemuni ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Dou tiko i ke, sa qai soli bula vakadua. Laveta na ligamu. Laveta, laveta. Dua sa tiko qo. Laveta, laveta ligamu, laveta ligamu. Dou dau veiqaravi. Lave ligamu, lave. Tiko qo, dou raica kemudou na cauravou, goneyalewa dou veiqaravi sara tiko qo, era sa qai soli bula vakadua. Mai, laveta ligamu, nomu siga e kalougata nikua, iko kalougata. Rogoci au, na nomu kalougata qo. O iko rawata na bula tawamudu nikua, baleta e volai na yacamu mai na ivola ni bula mai lomalagi, e marau o lomalagi baleti iko. O iko ga. Dua ga, dua ga, dua ga. E vakaraici tiko mai lomalagi na gauna qo. Dua ga, dua ga. Vinaka vakalevu, i kemuni sa laveliga tiko na bogi nikua. Laveliga. Wekaqu, wekaqu, cauravou, goneyalewa. Vakadeitaka nomu bula ena bogi nikua. Jisu e via sereki iko. Jisu e via vagalalataki iko. Tiko i ke so e dau kana maruana. Tiko i ke so e vakayagataka tiko na gauna ni veivakamatenitaki. Tiko e so na ligamu sa lako tiko na pornography. Tiko i ke so. Na wekaqu, qori na vakacacana na nomu vuli. Dua keirau lako mai qo, sa vakarau labeta sara tu ga e dua na itutu cecere na matanitu. Sa musu. Sa vakamacalataka vei au na nona leqa ena siga nikua. Baleta ga ni sa goleva na ivalavala ca. Na wekaqu, dua e tiko i ke. Au sega ni via raici iko. Na yalomu ga veisautaka na bogi qo. Sega ni vinakata mo laveta na ligamu. Au via vakasala ga vei iko. Kaya vei koya, lauti au ni sa rui gone. Sa dodonu me laveta sara ga e dua na itutu cecere ena matanitu. Qai sa muduki, sa qai tiko mai, sa muduki qo. Sa qai lako tiko mai, ni sa qai veisau. Na qai mai veisau, ia sa bera, sa vakarau caka ya. Sa tiko na mataveilewai, sa vakaloloma sara ga. Cauravou, goneyalewa, au kerei iko. O iko ga vata kei na Kalou. Koya ena sereki iko ena bogi nikua. Bogi sara ga qo. Ke so dou sara na yalo ca tiko, yalo ni veiyacovi. Au kerea, lako tani mai kina. Lako tani mai kina. Lako tani mai kina. Ke o vakayagataka tiko na wai ga ni veivakamatenitaki, au kerei iko, lako tani mai. Baleta kemuni kece qo ni sa soli bula. Ia au sa lakova mai na veivanua eso. Levu sara ga vei kemuni ga na soli bula qo e kana marijuana tiko. Au vakasala vei kemuni. Sega ni vinakata mo raica i ke na ligamu nei. O iko ga o kila tiko. Kei na Kalou e kila tiko. Sa rogoca tale ga na tukuni yalo ena yakavi nikua. Lako tani mai kina. Baleta o iko na neimami siga ni mataka o iko. Rogoca, na siga ni mataka kei Viti. Matanitu, vanua, lotu, o iko. Tu qo. E vinakati bogi sara ga nikua mo sa na sereki kina. Emeni. Kevaka o vinakata mo galala sara, qai lako mai. Lako mai vei au. Lako mai vei au. Se o qiri mai. 9793077, me daru veitalanoa. Daru veitalanoa. Au via kaya tiko ga. Koya qori na ka qori ena vakacacana sara ga nomu siga ni mataka. Vakacacana nomu siga ni mataka. Sa gauna vinaka sara ga qo. Yakavi vinaka ga qo sa vosa kina vei kemuni. Sa donu. O iko ga vua na Kalou. Makubuqu qo voleka sara i mate, niu sa tukuna tiko vua iko kana marijuana tiko. Qai sega ni via caki, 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 caki toka ga, caki toka ga. Voleka sara. Au sa vosa vei kemuni qo. Rogoci au, ke se sega ni dua sa vosa vei kemuni. Au sa vosa vei kemuni. Talatala Ilesi Korai. Au sa vosa vei kemuni. Moni qai nanuma ya. Pornography kei na marijuana e rua na issue lelevu sa tiko. Ni lako tani mai kina. Ni lako tani mai. Emeni. Lesu ga, mai wili Vola Tabu vakalevu, masu, lolo, lako i lotu, ena nomu isoqosoqo lotu. Va na ka oya, lai cakava, o na tudei kina. Baleta o iko, na neimami siga ni mataka o iko. Lululu vei koya Josamu. Lululu, lululu vei koya Josamu. Vinaka vakalevu, ni o sa soli bula oti vei Jisu, maroroya ga nomudrau veiwekani vata kei na Turaga. Da sa suka lesu tale yani. Suka lesu yani. Suka lesu yani.